As at this point, I just feel say a Very Dark Man should leave Bobrisky alone. That guy now is now trying to do all this, anything wey I talk, it must happen. Anything wey I talk, considering the fact that himself no get that kind good record. Oh yes, I dey listen to am where he dey talk say him dey snap him bola, dey show people, use am dey cash out. Him dey snap him bola, dey show people. So now where I don stop, I'm fighting against it. It's none of his business. In as much as I say yes, so it's not a good thing, the one wey Bobrisky dey do. But this one wey he wan just make Bobrisky kpai on top of this matter, he's not the first person to sin. If we call am sin, Bobrisky is not the first person to sin or to err. I understand wetin Very Dark Man dey do now. He's just trying to let the whole world know say anything wey I talk, it must happen. Anything. As I talk say Bobrisky must go down, he must go down. As he no serve, as rumor dey talk say Bobrisky no serve for prison, I must make sure him go back, go serve. So this is what he's trying to do now, to say yes, so it must happen. If I talk am, it must happen. Trying to make the whole world dey see am as God. As at this point, I just feel say he needs to leave this guy alone. We have a lot of pressing need for this country. We get a lot of things where we want his energy. Make it, Bobrisky is not part of our energy, our problem for this country. In as much as say me, I no support Bobrisky where he dey do from man to woman, dey deceive some young boys wey wan make am fast fast. I don't support it, but then you should channel your fight well. Very Dark Man, this one is becoming something else. I no go lie for now. I don't like some of the things wey he dey do. In as much as say I like him when he fights for people wey no fit fight themselves, I dey like am for that. But all this too much being authoritative, he's trying to let the whole world know say anything wey I talk, it must happen. That one I dey against am. He's not God. And even God sef dey forgive at some point. So what does he want? Now they don catch Bobrisky. Before we been hear say they don release am, they say no, no, no. Now the latest one wey dey at time say Bobrisky dey even behind the bar now, and this story go long. As they don catch am now, they no fit leave am because true true Bobrisky talk that thing. And watching Very Dark Man feeling accomplished, okay, accomplished because of say him go prison, go serve. Bobrisky must go there. This one, that one, anything wey I talk, it must happen like that. And uncle, anything wey you talk must not happen like that because you are not God. And you know, as him dey feel like say, I'm really that person. I'm really that person. He's not really that person. Like seriously, I don dey see am like say the guy is being manipulative. Which one be this one now? Leave Bobrisky. The matter don go. The matter don dey die down. This is Naija for you. If say na another person, if say na another matter now, Very Dark Man no go worry say the matter don dey go down. But see as this one, you no wan just, even just dey let, no be just 3 days ago, na him come out come dey talk say over his dead body make this Bobrisky matter go. Una go learn, una go learn. Haba now, leave the boy alone. They no dey get bonus if you see him no go get bonus if he see Bobrisky go rot inside prison. Bobrisky did not kill person. Make we even talk am like that. In as much as say this one gets licking mouth, but make we pause abeg. So na like this Bobrisky be. This filter dey deceive people o. Una don use am know. Una fave dem wey dey use filter. Anybody wey dey catch, that is why some of people, some baby mamas and all of that, they no dey like show their face for camera for long because filter fit fade. That is why they wan just like snap post. They no wan make you snap them on away. Just see as Bobrisky. No be Bobrisky wey we dey see the pictures wey she dey post for social media, wey be say me sef I don dey wonder some more. Wow, say money good o. I no go lie. I don already dey talk say money good o. So na Bobrisky be this one, e don fine. See as they catch am unaware. See Bobrisky real face. See Bob, I dey always dey tell una say this social media ba, e go cause kasala. You wey dey carry all your energy, dey go buy, use your last card, go dey buy cream, go dey do this one, go dey buy wig, so, because you wan compete with person wey you see on social media. Aunty, your name na sorry. See the reality. See Bobrisky face, una go know say this one na man. Una go know say this one na strong man. There is nothing like baby girl in Bobrisky life. Man na him be. And one person wey wan go dey kpai himself. I say make I chook mouth for this in face wey dem catch unaware, because a lot of baby mamas, a lot of women, they on this table. If they catch them unaware, people feel run. If they catch them unaware, we get one vlog wey I go do now. Una go understand why I dey talk this one. Una dey understand, my people. So back to what I am saying. It's high time Very Dark Man calm down small. If he really want to fight for the country, we need him. Nigeria need 24 hours of power supply. This country wey I don dey for over 18 years, for one day light never blink, my people. 18 years, for one day, I mean one day light never. One day wey they talk say they wan come do one maintenance worldwide, say give light. I don forget, give light, give bulb rest, give bulb rest. Na im be that thing, give bulb rest. Guys, they announce that thing for 1 week. They announce am. These are countries that are working. So why Very Dark Man no go let us rest for where Bobrisky dey? Wetin he go gain if Bobrisky go prison? He go come out, come carry shoulder up, say yes, so I be talk and do, e don happen. I be talk. If him na talk and do, abeg make you go talk for NEPA, make they give Nigeria NEPA, make you go talk for employment, make you go channel him strength for things wey go benefit country. No be the man go just dey raise shoulder for things wey no dey important. Bobrisky is not our problem. Bobrisky, we no need am, whether dead or alive, we no need am. He's not going to contribute. Even if he dey for that prison till thy kingdom come, he no solve Nigerian problem. If he no dey, he no solve am. So if himself really talk say he be activist and he really wants to make impact to the country, he should channel his energy, because from all indication, wetin this guy dey do now, make I just show una say anything wey I say I go achieve, I go do am. Anybody wey get problem with me, he must go down. He own anybody wey get problem with him, not even to fight for the country. I don tire for this matter. I say make I bring this thing because the way wey I see say they don catch Bobrisky, and I watch Very Dark Man video where he dey make man say he gonna learn. I told you this matter is not dying. He gonna learn. I'm just like peace. Say, wetin dey happen? Why is he even doing it like it's all about him? People go dey fear him or something. Who him be? I don't know wetin una gats talk, but then maybe still consider this Bobrisky beauty. My people, my people, this social media, ba, na place wey be say na only people wey get common sense, na dem dey survive for this place. Una wey dey do competition, see Bobrisky real face. I don talk my own finish o. I dey go comment section make I see wetin you think. Subscribe to my channel, dey watch all of my videos, guys. If you like wetin I dey do, give me super thanks and super chat. I go see una again for my next video.